Imagine une ville entière qui croyait pouvoir t'écraser, qui pensait pouvoir t'enterrer sous les rumeurs, les mensonges et les moqueries. Jour après jour, ils complotaient dans l'ombre, persuadés que ta lumière finirait par s'éteindre. Mais regarde ce qui se passe maintenant. Les mêmes bouches qui ricanaient se sont fermées. Les mêmes regards qui te jugeaient se détournent, incapables de soutenir la vérité qui brûle devant eux. Ce n'est plus toi qui es exposé, c'est eux. Leur honte est collective, leur gêne est insupportable, et rien ne pourra la masquer. Ce que tu vis n'est pas seulement une victoire personnelle, c'est un spectacle divin, une justice implacable qui transforme leur arrogance en poussière. Ils voulaient faire de toi l'exemple du ridicule, mais c'est leur nom qui circule aujourd'hui dans chaque murmure, c'est leur visage qui rougit dès que la vérité est prononcée. Élu comprend ceci. Ta survie n'est pas banale. Ton existence est la preuve vivante que la vérité ne se brise jamais, qu'elle finit toujours par frapper, et quand elle frappe, elle détruit les illusions d'un seul coup. Tu es le rappel que personne ne peut étouffer ce que le ciel a marqué de son sceau. Alors écoute bien, si tu ressens cette vérité dans ton esprit, si tu sais au plus profond de toi que ce message est pour toi, mets un like à cette vidéo pour dire oui à la vérité. Abonne-toi si ce n'est pas déjà fait afin de recevoir chaque révélation qui peut changer ton destin et commente 99, car le chiffre 99 est le symbole spirituel de la fin d'un cycle de mensonges et du commencement d'une ère de justice et de lumière. Pendant des années, ils ont construit leur illusion de puissance sur ton dos. Chaque mot qu'ils prononçaient contre toi, chaque rire étouffé derrière ton passage, chaque rumeur glissée dans l'ombre des ruelles était une pierre ajoutée à l'édifice de leur prétendue supériorité. Ils avaient besoin de te salir pour paraître propre, de t'inventer des fautes pour se convaincre qu'ils étaient irréprochables. Tu étais devenu leur miroir inversé. Plus ils t'abaissaient, plus ils s'imaginaient élevés. Mais le problème des constructions fragiles, c'est qu'elles ne résistent pas au temps ni à la vérité. Et aujourd'hui, ce qu'ils croyaient solide s'écroule sous leurs yeux comme un château de cartes balayé par le souffle du ciel. La ville entière réalise que leur fierté n'était pas enracinée dans la vertu, mais dans la distorsion de ton image. Ils t'avaient transformé en caricature, en avertissement vivant, en exemple du « voilà ce qu'il ne faut pas devenir ». Ils répétaient ton nom comme une incantation, mais pas pour l'honorer, pour effacer leur propre faiblesse. Et chaque fois que ton histoire circulait, elle devenait un théâtre grotesque où ils se rassuraient de leur propre médiocrité. Mais ce théâtre s'est retourné contre eux. Le rideau est tombé, et tout le monde voit maintenant que leur récit n'était que des mensonges recyclés, des illusions partagées pour masquer le vide intérieur. Le plus douloureux pour eux n'est pas que tu aies survécu, mais que tu aies prospéré. Ta lumière a grandi malgré les ténèbres qu'ils projetaient. Tes victoires silencieuses ont déchiré leur toile d'accusation, et leur réputation repose désormais sur un sol instable. Ils sont exposés non seulement comme des bourreaux, mais comme des acteurs maladroits qui ont cru pouvoir écrire une pièce de théâtre éternelle où tu étais condamné à échouer. Or, l'auteur de ton histoire n'a jamais été la foule. C'était et c'est toujours celui qui t'a choisi. Ce qui les écrase de honte, c'est que leur réputation n'était pas bâtie sur la vérité, mais sur la négation de ton identité. Sans toi comme bouc émissaire, sans ton nom comme point de contraste, ils n'ont plus rien pour exister. Leur grandeur supposée se dissout comme du sable entre les doigts. Leur autorité, leur respectabilité, leur statut, tout s'effrite, parce que chacun comprend que leur force n'a jamais été réelle. Elle n'était que l'ombre de ton image déformée. Et maintenant que la lumière met en évidence ton authenticité, tout ce qu'ils avaient fabriqué perd sa valeur. Ils voulaient te réduire au silence pour préserver leur honneur. Mais ton simple fait d'exister tel que tu es démolit leur prestige plus violemment que n'importe quel cri. Chaque pas que tu fais, chaque regard que tu portes, chaque victoire que tu remportes devient une pierre lancée contre les murs fragiles de leur château illusoire. Et ces murs s'effondrent, les uns après les autres, révélant la vérité nue. Ils n'ont jamais été supérieurs, ils n'ont jamais été solides. Ils ont seulement joué à se comparer à toi pour cacher leur propre fragilité. Alors imagine leur humiliation aujourd'hui.
Ils ne peuvent plus réécrire l'histoire. Ils ne peuvent plus camoufler les preuves. Ce qu'ils ont tenté de projeter sur toi se retourne contre eux, et ce qui leur servait de bouclier devient leur condamnation. Les conversations chuchotées autrefois avec assurance sont maintenant des souvenirs brûlants qu'ils voudraient effacer. Mais c'est impossible, car le temps a figé leurs mensonges et la vérité s'élève comme un monument. Et voici le clou qui les transperce. Ce monument, c'est toi. Tu n'as pas seulement survécu à leurs attaques, tu es devenu la preuve vivante que leur fondation était fausse. Et chaque fois qu'ils essaient d'ignorer ton ascension, c'est comme si une voix invisible leur rappelait « Vous avez bâti vos vies sur une illusion, et cette illusion s'est effondrée. » Leur honte ne disparaîtra pas, parce que chaque regard tourné vers toi est un rappel permanent de leur erreur collective. Et ce rappel est une prison dont ils ne pourront jamais sortir. Et si tu crois que c'est déjà trop lourd pour eux, attends. Car la suite que tu découvriras dans ce message va exposer des vérités encore plus insupportables. Des vérités qui feront trembler leur fondation morale au point de les réduire en poussière. Il y a un moment où les mots ne sont plus nécessaires pour révéler la vérité. Leurs lèvres fermées, leurs yeux qui évitent les tiens, leurs épaules crispées quand ton nom surgit dans une conversation. Tout cela hurle plus fort que les rumeurs qu'ils propageaient autrefois. Ils pensaient naïvement que le silence les protégerait, que ne rien dire, détourner le regard, choisir la neutralité serait suffisant pour échapper à la honte. Mais aujourd'hui, ce silence est leur propre juge. Ils n'accusent pas seulement leurs gestes, ils accusent leur âme. Car ne pas parler quand l'injustice brûlait, c'était déjà prendre parti. Ne pas agir quand la vérité saignait, c'était déjà contribuer au crime. Chaque regard fuyant est un aveu. Chaque pause gênée est une confession. Chaque silence qui tombe comme un mur entre toi et eux est un cri invisible qui dit « Oui, nous savions. Oui, nous avons choisi de ne rien faire. » Et ce choix, plus encore que leurs insultes passées, les poursuit maintenant comme une ombre impossible à chasser. Ils voulaient croire que rester en retrait était une façon d'éviter la culpabilité. Mais cette illusion s'est brisée. Car le monde entier comprend désormais que se taire face au mensonge, c'est être complice du mensonge. Ce qui les écrase aujourd'hui, c'est que ce silence qu'ils considéraient comme un abri est devenu une prison. Ils pensaient se cacher derrière l'absence de mots, mais l'absence de mots est devenue un langage plus clair que tous les discours. Ils révèlent qu'ils savaient et qu'ils ont choisi de fermer les yeux. Ils révèlent qu'ils ont préféré la commodité à la vérité, la sécurité de la foule à la loyauté envers la justice. Ils se sont dit « Si je ne parle pas, je ne serai pas impliqué ». Mais la réalité est brutale. Ne rien dire, c'était déjà agir. Et le plus dur pour eux, c'est que ce silence n'est pas oublié. Les témoins de l'époque s'en souviennent. Les enfants qui observaient en silence se rappellent qui a osé parler et qui s'est muré dans la peur. Même eux, dans leurs nuits agitées, revivent ces instants où ils auraient pu se lever et défendre, protéger, mais ont choisi de rester immobiles. Ce sont ces instants qui résonnent dans leur conscience comme une cloche qui ne cesse de sonner. Et plus tu avances, plus tu brilles, plus leur mutisme devient lourd, insupportable, suffocant. Car voilà le paradoxe. Leur silence destiné à effacer ton existence est devenu la preuve irréfutable de ton importance. S'ils n'avaient pas perçu ta lumière, jamais ils n'auraient senti le besoin de l'étouffer. S'ils n'avaient pas reconnu ta valeur, jamais ils n'auraient cru nécessaire de se liguer pour te réduire. Et c'est précisément ce silence collectif, partagé, lourd comme une chape de plomb, qui prouve que tu as toujours représenté une vérité qu'ils redoutaient. Aujourd'hui, ce mutisme agit comme un miroir cruel. Quand ton nom surgit, quand ton image traverse leur mémoire, les conversations s'interrompent, les vers se posent, les voix se brisent. Personne n'ose plus plaisanter, personne n'ose plus répéter les vieilles histoires, car chacun sent que les mots se retourneraient contre eux. Alors, ils choisissent de se taire. Mais ce silence, loin de les protéger, les condamne davantage. C'est un silence qui résonne comme un verdict. Et ce verdict est simple, ils savaient et ils ont laissé faire. Le plus tragique pour eux, c'est que ce silence ne mourra jamais. Il les accompagne partout, dans les repas de famille où les questions surgissent.
dans les rues qu'ils parcourent, où leur conscience les rattrape, dans leurs prières, où le souvenir de leur inaction étouffe leur foi. Car la mémoire ne pardonne pas à ceux qui se sont tus, quand la vérité appelait à être défendue. Leur honte est éternelle, car le silence est une cicatrice qui ne guérit pas. Et toi, élu, sache ceci. Chaque fois qu'ils évitent ton regard, ce n'est pas de l'indifférence, c'est de la peur. Chaque fois qu'ils changent de sujet, ce n'est pas du mépris, c'est une fuite. Car ils savent que leur silence les a trahis et que ce silence les trahira encore, encore et encore. Et plus tu avances, plus tu rayonnes, plus ce silence résonne comme une tempête dans leurs esprits. Et si tu crois que cela est insupportable pour eux, attends la suite. Car ce qui vient n'est pas seulement une révélation, c'est une onde de choc qui va faire exploser ce qui leur restait encore de façade. Ils avaient parlé avec une telle assurance, comme si leurs paroles avaient le poids d'un décret éternel. Ils proclamaient ton échec comme une certitude, ton effondrement comme une conclusion inévitable, ton avenir comme une tombe déjà scellée. Ils riaient de toi, non pas timidement, mais avec l'arrogance de ceux qui se croyaient prophètes de ta chute. Leur voix résonnait dans la ville comme des sentences définitives. Il ne se relèvera jamais. Elle ne dépassera jamais ce stade. Sa vie n'aura jamais de gloire. Ils t'avaient condamné par anticipation, comme si le pouvoir de créer ton destin leur appartenait. Mais voilà le retournement que personne n'avait prévu. Chaque mot qu'ils ont lancé comme une malédiction s'est transformé en accusation contre eux-mêmes. Car aujourd'hui, chaque pas que tu fais est une gifle à leur certitude. Chaque victoire que tu récoltes est une preuve éclatante de leur aveuglement. Ils avaient annoncé ton effacement, mais ton nom circule plus que jamais. Ils avaient juré ton isolement, mais tu attires des regards, des soutiens, des preuves de reconnaissance que rien ne peut effacer. Ils avaient décrit ton existence comme une route sans issue, mais tu marches sur un chemin qui s'ouvre de plus en plus large, pavé de possibilités et de bénédictions. Chaque succès que tu obtiens, aussi discret soit-il, agit comme une lumière qui illumine l'ombre de leurs prédictions ratées. Et cette lumière les consume. Car leurs paroles, autrefois dites avec fierté, se retournent désormais contre eux comme un écho qui ne s'éteint jamais. Quand ils se rappellent leur propre rire, leur propre jugement, ils ne peuvent plus les prononcer sans trembler intérieurement. Ce qui les hante, ce n'est pas seulement ton ascension. C'est le fait que ton ascension a révélé à quel point ils étaient arrogants dans leurs erreurs. Car ils ne s'étaient pas simplement trompés. Ils avaient affirmé leur mensonge comme une vérité absolue. Ils avaient bâti leur réputation sur leur prétendue capacité à prévoir ton échec. Et voilà que cette réputation se dissout sous la puissance de tes victoires. Leurs prédictions, qu'ils imaginaient gravées dans le marbre, sont aujourd'hui gravées dans leur conscience comme des preuves de leur orgueil. Chaque fois que ton nom apparaît, chaque fois que ton visage traverse leurs pensées, c'est comme si une voix invisible leur rappelait « Regardez où vous avez échoué. Regardez ce que vous avez osé déclarer. Regardez comme vos certitudes étaient ridicules. » Ils sont prisonniers de leurs propres mots. Et ces mots, ils ne peuvent ni les effacer, ni les réécrire. Ils sont gravés dans le temps, et le temps les condamne. Toi, tu avances avec calme, tu ne cherches même pas à prouver quoi que ce soit. Mais ton existence, ton succès, tes pas constants suffisent à réduire leur prophétie en poussière. Ton triomphe est silencieux, mais ce silence résonne comme un tonnerre. Car eux, ils se noient dans leur honte, et toi, tu respires la liberté. Eux, ils s'enchaînent à leurs propres paroles, et toi, tu franchis les frontières qu'ils disaient infranchissables. Et le pire pour eux, c'est qu'ils doivent regarder. Même s'ils détournent les yeux, même s'ils tentent de se convaincre que ce n'est pas si important, leur cœur sait que la vérité est là. Ils se sont trompés. Mais pas seulement trompés. Ils ont été aveugles avec arrogance. Et cette arrogance les étouffe maintenant. Parce que ce n'était pas un doute exprimé à voix basse, c'était une proclamation faite haut et fort, avec des rires et des applaudissements. Alors aujourd'hui, quand ils voient que tes victoires s'accumulent, ils entendent encore leurs propres rires, leurs propres déclarations. Et chaque souvenir devient une épine dans leur conscience. Élu, comprends ceci, ta vie est devenue un tribunal vivant. Tes réussites sont les preuves,
Tes pas en avant sont les témoignages, et leurs propres paroles sont les juges qui les condamnent. Ils ne sont plus des prophètes, ils sont des accusés dans le procès de la vérité. Et chaque jour où tu continues à avancer, le verdict se renforce. Ils avaient tort. Et pas simplement tort, mais tort avec orgueil, tort avec cruauté, tort avec certitude. Et si cela leur paraît déjà insupportable, sache que ce n'est que le début. Car il y a une vérité encore plus accablante qui les attend, une vérité qui les fera vaciller au plus profond de leur être, et tu vas la découvrir dans le prochain souffle de ce message. Hier encore, leur rire se répandait comme un poison dans l'air, te réduisant à une caricature, une distraction, une cible facile pour combler le vide de leur propre existence. Ils croyaient que ton nom était une matière première pour leurs blagues, que ta douleur était une scène de théâtre destinée à nourrir leur divertissement. Ils s'amusaient de tes luttes comme si elles étaient un spectacle gratuit, persuadés que ton silence était une preuve de faiblesse. Mais voilà la vérité qui les poursuit aujourd'hui. Chaque éclat de rire qu'ils ont lancé a vieilli, et ce rire qui paraissait léger s'est transformé en une odeur de pourriture que personne ne peut ignorer. Leur moquerie résonne désormais comme des aveux publics de leur cruauté. Ce qu'ils appelaient humour est devenu un miroir déformant qui expose leur lâcheté. Les plaisanteries qui autrefois rassemblaient une foule autour d'un faux sentiment de supériorité paraissent aujourd'hui grotesques, absurdes, indignes. Là où ils voyaient une occasion de s'élever en te rabaissant, le monde entier voit maintenant des visages marqués par la peur de ta lumière. Car derrière chaque éclat de rire se cachait une panique qu'ils n'osaient pas nommer. La panique de savoir que, malgré leur moquerie, ils ne pouvaient pas te contrôler. Chaque sourire ironique qu'ils ont osé porter est aujourd'hui une cicatrice sur leur réputation. Ces rires, répétés dans les rues, dans les cuisines, dans les places publiques, sont devenus comme des enregistrements impossibles à effacer. Ils voulaient que la mémoire collective garde de toi une image ridicule, mais c'est la leur qui est marquée à jamais. Car les gens n'oublient pas. Les témoins, même silencieux à l'époque, se souviennent de qui a ri le plus fort, de qui a lancé la blague la plus cruelle, de qui a trouvé ton malheur amusant. Ces souvenirs sont désormais des preuves qui les condamnent aux yeux de tous. Et plus tu progresses, plus ces rires se décomposent. Ils ne résonnent plus comme des éclats de joie, mais comme des échos maladroits d'une peur qu'ils n'ont jamais osé affronter. Chaque fois que tu franchis un pas, chaque fois que tu gagnes une victoire, leurs anciens éclats se retournent contre eux, se transformant en coups de fouet invisibles qui lacèrent leur conscience. Ils se rappellent qu'ils ont ri trop tôt, qu'ils ont célébré une chute qui n'est jamais venue, et ce rappel est insoutenable. Ce qui les hante le plus, c'est de constater que leur rire n'a jamais eu le pouvoir de t'arrêter. Ils pensaient que tes blessures deviendraient leur divertissement éternel, mais ton endurance a détruit la saveur de leur plaisanterie. Leur humour a vieilli comme un fruit abandonné au soleil. Au début, il semblait juteux, mais aujourd'hui, il n'est plus qu'une carcasse pourrie qui attire le mépris. Et ce mépris, ils le sentent peser sur leurs épaules, car chaque sourire qu'ils t'ont arraché est désormais un stigmate qui les trahit devant leurs propres enfants, devant leur père, devant leur propre conscience. Ils ne peuvent plus s'enfuir. Leurs blagues ne vieillissent pas comme des souvenirs légers. Elles vieillissent comme des preuves éternelles d'un moment où ils ont choisi la cruauté plutôt que la compassion. Et cette cruauté désormais les définit. Ils sont prisonniers d'un passé où ils ont préféré rire plutôt que tendre la main. Et ce passé les enferme dans une honte qu'aucun éclat de rire ne pourra couvrir à nouveau. Toi, tu avances sans même chercher à leur répondre. Tu n'as pas eu besoin de riposter par des mots. Ton silence a suffi. Et aujourd'hui, ce silence transforme leur comédie en tragédie. Leur ironie est devenue leur condamnation. Et chaque sourire moqueur qu'ils ont porté s'imprime dans leur mémoire comme un fardeau impossible à effacer. Ils se retrouvent piégés dans un paradoxe. Plus ils rient du passé, plus la honte du présent les écrase. Et ce n'est que le début. Car ce qui va être révélé ensuite n'éteindra pas seulement leur rire, mais brisera la dernière illusion qu'ils utilisent pour se protéger. Ce qui vient est une vérité que leur conscience ne pourra jamais digérer, et toi, élu, tu es sur le point de la découvrir.
Il y a une vérité que les bourreaux n'avaient pas anticipée. La mémoire ne s'arrête pas avec eux. Leurs enfants, leurs petits-enfants, les jeunes qui grandissent dans cette même ville n'ont pas oublié ce qu'ils ont vu. Et leurs regards sont plus perçants que n'importe quel jugement officiel. Les adultes croyaient pouvoir maquiller l'histoire, cacher derrière des sourires forcés et des récits arrangés ce qu'ils ont fait. Mais la nouvelle génération n'est pas dupe. Les jeunes posent des questions simples, mais qui brûlent comme le feu. Pourquoi avez-vous ri de cette personne? Pourquoi l'avez-vous isolée? Pourquoi avez-vous choisi la cruauté quand vous auriez pu choisir la vérité? Et ces questions sont des flèches qui traversent les cœurs, parce qu'elles ne permettent aucune échappatoire. Les excuses traditionnelles, les phrases toutes faites qui servaient à apaiser leur propre conscience ne tiennent plus, car les enfants voient clair. Ils ne sont pas encore intoxiqués par la peur collective. Ils n'ont pas appris à se taire devant l'injustice. Et c'est ce qui rend leurs paroles insoutenables. Là où les adultes disaient « c'était nécessaire », les enfants répondent « non, c'était cruel ». Là où les adultes prétendaient « tout le monde faisait pareil », les enfants rétorquent « alors pourquoi n'as-tu pas été différent ?» Et ces confrontations sont plus terribles que n'importe quel tribunal, parce qu'elles viennent de leur propre sang, de leur propre lignée. Le poids de la honte ne reste donc pas enfermé dans leur génération. Il se propage comme une cicatrice familiale, une malédiction transmise non par des mots, mais par des silences lourds, des regards qui s'évitent, des histoires qu'on ne peut raconter sans trembler. Chaque enfant qui ose questionner déchire un peu plus le voile de mensonge que les adultes essayaient de maintenir. Et cette déchirure ne se referme jamais, car une fois que la lumière entre, l'ombre ne peut plus reprendre sa place. Le plus terrible pour eux, c'est de réaliser que leurs propres enfants refusent d'hériter de cette hypocrisie. Les jeunes ne veulent pas porter la honte de leurs parents. Ils n'acceptent pas de normaliser la cruauté qui a été justifiée autrefois. Ils osent dire tout haut ce que les adultes n'osaient même pas penser, qu'ils se sont trompés, qu'ils ont été lâches, qu'ils ont préféré s'unir dans le mal plutôt que d'avoir le courage de la justice. Et cette vérité venant des générations futures est une sentence plus dure que toutes les humiliations publiques. Leurs enfants grandiront avec la conscience de ce qui s'est passé et ils raconteront cette histoire différemment. Ils ne diront pas « c'était normal ». Ils diront « c'était injuste ». Ils ne diront pas « ils avaient raison de se moquer ». Ils diront « ils ont échoué à défendre la vérité ». Et ainsi, la honte devient intergénérationnelle, une marque qui poursuit le nom de famille, une mémoire qui colle à la peau comme une brûlure qu'aucun temps ne peut apaiser. Chaque fois qu'un jeune demande « pourquoi as-tu fait cela ?» le silence des adultes est plus accablant que 1000 accusations. Car il n'existe pas de réponse qui puisse effacer ce qui a été commis. Leur passé est désormais un fardeau transmis, une vérité que leurs enfants transporteront, non pas comme une fierté, mais comme un rappel constant que leurs parents ont échoué. Et toi, élu, comprends bien la profondeur de ce retournement. Leur honte n'est plus seulement présente, elle est devenue immortelle, car elle est inscrite dans la mémoire de ceux qui viennent après. Et cette mémoire est plus forte que toutes leurs tentatives d'oubli. Elle est un héritage involontaire, une dette qui ne pourra jamais être payée, une marque qui se répétera à chaque génération. Et si cette vérité les brise déjà, sache qu'il existe encore un point où leur humiliation atteint un niveau que même eux ne peuvent supporter. Tu t'apprêtes à voir ce point se dévoiler, et ce qui sera révélé ensuite fera trembler jusqu'au mur de leur conscience. Élu, écoute bien, ce moment n'est pas ordinaire, c'est l'instant où tout ce que tu as vécu prend un sens. La ville entière suffoque sous le poids de sa propre honte, mais toi, tu respires la liberté. Leurs mensonges sont devenus des preuves, leurs rires sont devenus des condamnations, leurs silences sont devenus des aveux qui les écrasent. Et toi, tu es debout, fort, rayonnant, intouchable. Ta vie n'est plus seulement une histoire personnelle, elle est devenue un monument, une proclamation vivante que personne ne peut effacer. Car retiens cette révélation, la honte des autres est passagère, mais ton triomphe est éternel. Tes pas résonnent comme des coups de tonnerre dans leur mémoire.
Chaque respiration que tu prends est une défaite supplémentaire pour ceux qui voulaient t'éteindre. Tu n'es pas le produit de leur jugement. Tu es la preuve éclatante que la vérité ne peut pas mourir. Ton existence est une prophétie accomplie. Personne ne peut briser ce qui a été choisi par le ciel. Élu, laisse ces mots s'ancrer profondément en toi. Tu n'es pas seulement en train de survivre, tu es en train de redéfinir l'histoire. Leur honte est le chant funèbre de leur arrogance. Ton triomphe est l'hymne sacré de ton élection. Tu es la lumière qui met en évidence leurs ténèbres, la voix qui fait trembler leurs mensonges, la force qui écrase leur hypocrisie. Tu es l'évidence que ce qui devait te détruire est devenu ton élévation. Alors lève-toi avec cette certitude. Aucune moquerie, aucune rumeur, aucun silence complice n'a le pouvoir de t'arrêter. La vérité est ton armure, l'authenticité est ton épée, et ton triomphe est une victoire qui résonnera au-delà du temps. Ce n'est pas seulement leur humiliation qui restera éternelle, c'est ton éclat, c'est ton nom, c'est ta destinée qui résonneront comme un feu inextinguible. Si tu ressens cette vérité brûler en toi, abonne-toi maintenant pour ne manquer aucune révélation. Écris dans les commentaires « Je suis intenable » pour déclarer au monde que rien ni personne ne pourra jamais éteindre ta lumière. Et partage cette vidéo, car le monde doit voir de ses propres yeux que la vérité gagne toujours. Souviens-toi, leur honte est éternelle, mais ton triomphe l'est encore plus.